Ṭongfang terminology timi hi kan tlasam zet lai ti kan pom a ṭul. Ziangahtile mi hnamdang thawn kan vung ṭhim asile Kawl tla cu tahṭhimnak tinchia siseh, tikpan ah physics khal sisehla, yupa bira chemistry tivek khal an tuah asile, datpiu an ti, tikpan ṭongfang kha an nei thluh cia ih kha kha van ihsi rung tla cia a si lo ih anmah te an phuahcop hlir si ve. Cumi kha kan nei maw? Kan nei lo. Ziangahtile himi in nei lo tertu bik cu tlawng ah khan kanmai subject, sorry, kanmai ṭong in subject phunphun kha zir kan rak sen, sian kan rak si lo tikah himi kan neih lonak san si. Kawl le hnamdang khal in an rak nei cia ve ce lo. Asinain hehheng thlak in sana pehpeh, sana pehpeh in an rak zuam hnu lawng ih an neihmi fang a si timi kha a hmaisabik ka rel duh sisehla. Cutikah mi ih zir uh law kha nan ṭong in himi in ti tikih kan vun polcop nuaino ding sisehla cu a tlai ding. Tu media khalah kan hai, a ni ni in, nitin in kan hai ringring, kan hai ringring mi thil a si. Terminology timi ah khan batayat saya wohara kan ti ding ih zirthlurnak ṭongfang hi a hleice in kan tlasam cuang. Cu lo ih nitin ṭongfang tla cu kan nei thluh si. A hleice in ramkhel ṭongfang, rampi ukhruai awknak lam, himi ih ṭongfang le hi thuthang le thuthang cahram ngantu, a phuangtu pawl in siseh, a siartu le ngaitu in kan theih tlang dingmi a tlangpi tal kan neih a cu tuk thlang. 2021 in khan kan ram kha ralkap thuneihnak lak a rak si thok ih, khami sin khai hnu deuh in khan tu YouTube tivek tla thuthang kan phuang, cule ca post mi tla kha thuthang lam kha helhkam a hlawh deuh ih, thuthang kan vun ti hnu hnu cun tu tahṭhimnak ah, ramkhel ṭongfang thawn hrial a theih lo, ramkhel ṭongfang tivek pawl kha hrial theih lo bembem an si thlang ih, cuvek tikah khami pawl ṭongfang pawl kha kan tlasam tuk cuang timi kha, a ṭongfang vun pawl hngalh si loin tuah kan tlaksamnak kha tui salai hmaisabik ahcun ka rel duh hmaisabik sisehla. Tu cu tu hrawng ih kan helhkam deuh hleice dingmi ka ruahmi ṭongfang ka mansuahmi mi sun ka run thursuak ih, zatlang le ramkhel ṭongfang hrekkhat, luhmuh yi le neingan yi wohara kan ti kei cu khami hrekkhat. Tunaite ih social media tlai kan rel vauhvau mi ti alh thei pakhat tete an maw kan ti ding ka vun siar suak phawt ke aw. Ti alh thei timi ṭongfang cu thluin ramkhel maw, ram thukhel, tlangbawi zung hi wanzi ṭhanah kan ti sile, ṭhanah kha zung ṭhen kan ti ding maw? Cuvekin cule Standard Time kan timi, Myanmar Standard Time in tu hi nazi cu zat si ih, India Standard Time in nazi cu zat, USA Standard Time in cu zat tivek kan ti, Standard Time tivek tla kha. Caan her kan ti ding maw, caan siar kan ti ding maw tivek. Cu thluin sizung sile zato kan ti ding maw, vehicle tu yin, asile ril thei kan ti ding maw, lir thei kan ti ding maw tivek. Pur sum leilawnnak maw, sum tuahnak maw, sumdawnnak. Hi cu economics lo le, making money lam hrimhrim kha, tivek sila relkhawm ding ih ka run sopsuakmi si himi cu. Cule tunaite Hormuz thuhla khan tipi rek tina, tipi kel tina kan um celcel ih khavek khan tipi kel ti le tikel ti le tipi rek ti vek te hi kan ṭhen ke maw? Keimah hiti ka run thuthawh ka run neih duh dan ahcun tipi kel hi Gulf sisehla, tui Gulf ram pawl kan ti, pinle kuih nei ngan tivek khan tikel kan ti le cu Bay, tui Bay of Bengal maw sisehla. Cule tui Hormuz tivek tipi hiti a vun rek hruaknak kha, Strait an timi kha tipi rek tivek sisehla, tinte hmang sehla a ṭha thei ke maw tin hiti ka run sopsuaknak sisehla. Cun nikhua thuthang lam tivek ah pressure lo khale science ṭongfang ah khal kan hmang leuh lo ih, cun nei ngan yi khalah pressure ti hi hman tam zet si ih, nei ngan yi a thu ahcun nornak, dunglam ihsi tulnak, nornak kan ti khal sile, science le nikhua thu ahcun a sawh ṭhawng awknak ti vekin maw ka hmang ciamco ih, kha vek te kha ziangtin saw kan ngaihdan ti vek. Tunai tiah pacang pakhat in in phone ih ṭul takin, "Meiphal bu, meiphal bu nan ti hi cu ka pom lo si, meithat bu ti uh," in ti. Ani rak ruah dan cun tlawmngai ih ṭuan khawm men si lo ih, mi tatṭat phuaih ti hi cu ralkap vek rori ih ti ṭhep ṭhep ih um meisa kha tahṭhimnak inn ri a rung kang ih, thlawh ri a rung kang ih vung phal luklak si lo in, a that ih that fualfo, ṭat yin vek ih ding, ralkap vek ih rori ih ding an si ruangah ani cu meiphal ti men ding kha a sian um lo, meithat bu ti rori hau ti vek tlan in ti tu mi kei kanmah ngai tla cun a hlan ah khal kangphal bu meithat tu ti vekin kan rak ti ṭheu ih, kangphal bu tla kan rak ti, meiphal bu tla kan rak ti. Kha vek tla kha meithat bu ti maw, meiphal bu ti maw, kangthat bu ti vek maw tla kha a remcang sawn ning ti vek kha a dung ka vun ti vivo le relkhawm ngah lo tlan feh kei. Tuita tal hi, mipi thinlung brainstorming kan ti kei cu hiti ruahnak tikautu talah relkhawm vualvo kung la tui um sun te tal in ti kha ka run rot duh si, ka lungawi. I al thei khi a dang te iang ti zawng ha hman thei. Keimah tla cu zinan hi, zinan hring lo le an suan hrih lo, an thlet fim hrih lo si le zinan hring tin ka hmang hluah hlo ṭheu men ih ti al thei ti kha malte rak helh holh deuh kha kan um ih kan ngai poimawh ding maw ding lo hen. Cu lo, datsi ti hi te thudang daih maw si, va si? Aw, datsi ti hi cu a vung an thlet fim hnu ih zinan khal si thotho ih kha, a zinan hring kan ti ceng lo ahcun datsi ti vek pawl hi cu an thlet fim hnu ah khan phun khi phun tampi ṭhen a vung si sawng ih cumi ih phun khat men a vung si. A zate khaikhawm a khur sung suak a rung suah tul to ahcun aw, a rel har deuh ding datsi ti cun. A dang kawhdan te iang so um lai ke himi thu ah kan Lai ṭong in siseh, kan muaisa mi hrimhrim maw? Keimah cun ti alh thei lo le zinan ti ka olsam bik ih tin hen ha kan ruah khawm dan. Zinan hi ṭha mai lo sawm ka ti kei cu. Ti alh thei cu a ngan, a ngan le Lian ṭong cawng ah khan in ruat tuk deuh si ri ih cumi kha. A cui hlei ah a ngan le kha a ti ṭhelh ṭhelh tuk ih. Si, zinan. Zinan cu ti zar zi te khan a um mai maw? Ti alh thei kha a ti ṭhelh ṭhelh tuk ih a ngan kha khan a buai thlak. Kan Kawl ṭong kan lakmi cu sinan Lai aw suak nawn in a um mi ti. A cafang le hlawm khat ten a um tel ti mai maw? A felfai mai. A Kawl tla hin zinan ti kan ṭong hi in rak cawng tla si ke maw? Si thei men. Si, kei kha zinan tin cu a tlangpi thu in ka hmang ih, zinan a si lo le Lai ṭong in kha ti alh thei tin ha alh ti ti vekin maw? Malte, word form malte citlit deuh ding in ti, matu ti vekin ti alh thei ti si le, himi hyphen von khan lo in tla cu a siar hman kha ti alh thei ti vek a tla siar pang ol te ti aw. Ti vekin kha a laklawh zet thei alh ti tin kha pakhat cu option um thei in ka ruat. Himi kan Falam Bible, Sia Hre Kio Bible ah kha, Fala version 10 kha a fim le a panga panga kha, cuna kha mei inn thu le zinan thu khami si Falam Bible ah cun zinan tin a hmang. Zinan tin a hmang. Cule Sia Sui Lian Mang Bible ah cun meiti a ti, ani kha. Nan mei inn ta meiti in seu uh tiah kha a ti. Meiti tin kha a rak hmang e. Lai ṭong ding in cu meiti tin hang kha alh ti tin kha cu kei a rem deuh ding in ka ruat, keimah ruahnak kan maw. Zinan lo le alh ti tin kha, khami ah kha duh duh deuh in kha hmang sehla. Himi hi Lairawn ah tla cu khawnvar ti tin kan hmang ṭheu ih maw? Khawnvar cu kan thei ding ih kha hlanlai ih ziang so, lamp kha ti zinan hmangmi kha Mizo khal in khawnvar tui an ti ṭheu i kha khawnvar ti tiin khan hmang an tampi i kha kha cu a vung Lairawn ṭong tuk deuh men thei si. Ti alh thei ti hi cu a ngan kha buai cu buai thlak nasa. Mizo ṭong in kha te iang ti sian te. A hmimi a zinan sing kha hitin um, tui zinan kan timi tla hi ngaingai cun a hman theih hnu a ziang maw cin i malte tal an filter hnu maw lo le an suan hnu ta kha si tikah a tidai, a leilung sung i si a tidai ngaungau i kung cian ra chuakmi kha cu ti alh thei an ti ko ni tla. Cule a hman theihmi cin hi cu khawnvar tui ti vekin an ti. Mei ti ti tla hi a mil viau nan a meisa vangnak si lo, cet hrang ti vek i kan hman le thil dangdang i a vung feh tikah khan a san khan a fun kim lo thei ke maw ti kha cu phan ding um. Caan khat caan hnih ah cu maw thil ti hi a meaning vekin a feh ṭheh tla hi a ṭul ciamco in ka thei lo kei cu. A meaning vek rori in feh ding ciamco si le kha thil kha, tu kan timi Mirang in tla oil tla an ti men cu maw? Fuel tla an ti, food tla an ti, a tam sawn tla cu oil tiin an hmang men, oil ti tla cu a kau tuk cu maw? A si ti tiang, a iang hriak thau hmuahhmuah tiang kha oil a si ṭheh tikah kha. Taksa hnih tiang maw? Aw, cumi tikah kha a meaning zawng in iang i tin ti ciamco le cu a rak si ve ciamco cuang lo ding. Fuel tete iang a si pei maw thei ve hlah maw? I fossil lam ihsin rak rami ti vek si ruangah maw iang lehlam. Thil ti cu si. Cunah a dik ve a si ciah ding ti zawng in thil hi kan ruat le cu harsatnak hi tete um thei in ka hmu. Curuangah thil kha ṭong ding cu malte rem deuh ding cu a ṭul in ka ruat. Ṭong khi ngan tla siseh malte rem deuh, ka tla tang thei deuh, cutin khi sisehla. Cun cumi thah in a sullam thawn tla kha hlau tuk cuang si lo. Cutin kha a si le cu hman vingvo in cu khami kha ṭong ah a cang olte thei tin kha kei cu si ka ruah dan maw? Keimai duh bik cu pakhat lawng hril awi siseh lai tawk ahcun zinan ti vulvo hi ka duh mai. A san ngaingai khami a zinan seng lei sung i ra suak a phok maw phok lo maw cu ka thei lo nan. Phok lo ti cu ka thei nan. Zinan ti sehla cu kan fiang thotho ding tin ka ruat i kha. Mi tui kan ti vek a olsammi le a ngan ah le mawi si hman olmi ding kha a fuel ti vek vun ti sehla nutar patar hrangah sal har tuk ding i maw? An rak ngai ahcun poi lo nan anmai sal sawng dingah kha a har deuh nuai no tuk i kha. Kei kha cu pakhat ka rak hmanmi cu, tu vok hriak, sa hriak vek kan, khami kan ti ruangah ka ti, hriak ti, ti vekin tla a hlanpi ahcun ka rak hmang dai. Na ngan kom mai maw tin? Hriak ti ngan kom lo. A ti khi an va sal thiam lo, an va, a kom har pang pei ka ti ka, aw, ka ti khan ka ṭhen. Hriak ti a ṭhen lo ding cu si nan ti aw. Nawng a si si ya kan ṭhen ding i zang cun nawng cu ṭhen si lo. Ziang le khaw le rel fiang duh dan dan in um kei cu kha cu si. Cuti mi dar cak khok lok mai. A kei ha, a yang ti so. Proper nawng si si ziang. Ai, na mel ta run lang ala. Hriak ti ti cu ngaingai cun a ti ti lo khalah hriak hnu hnu cun a ha um thei lo i kha, gas um thei lo i a fiang ta fiang zet hriak ti lawng hman in maw? Hriak ti lawng hman in. Aw, keimah cun. Mi tu kan ti vek Mirang pawl tla oil an ti kha kha, tua tla oil red tin hawl sehla Google ah tla. Tui zinan red thotho kha si rel maw? Cucu himi taksa hnih mi oil ti vek kha, cuti kha ti tin an va rel buai lo rengreng ani khal kha, an sim duhmi cu himi a si ti an thei mai. Khan si hriak ti lawng hman in kha a theih thotho, a va tam ṭha ve. Si, tu kha cu yang lo si i, tu i yang si. Workshop kha si i, tu kei kha alhti timi cabu ah ka hmang tam zet zo. Tu ka cabu suahmi pawl hin alhti lawnglawng an feh thluh cule Chin Thuthang le Falam Today printed ah khan alhti lawnglawng khan kan rak hmang thluh zo. Tui Lairawn i nupa tam zet tla khi cun ka ca siar ṭhang tuk khi cun alhti ti khi understood in a feh thluh thlang in ka ruat. Ka cabu pawl tui India sumdawnnak Gujarat, how Gujarat make business timi tla hin alhti hin tu hi ka edit thluh zo hai. Ti vek khi si i si, workshop cu workshop kha si. Ka cabu ah cun khati khan ka rak an thluh zo hai. Ti te kha ka run lo hlawm hai. I keimah ruah ve dan ah cun Mirang cun si nan ti vek, well, a phunphun khi a um i, Mizo khin tui alh thei an ti i, a sau ka ti nguah ngau lutuk i, a alh thei cule tidai tla a si cun ah. Khi cu nawng hi cu syllable hi a mal lam si hai seh la, cule simfiang ṭul bet khi va si hai seh la, nawng ah khin kha kha keimah i perspective ah khan cun, keimah i viewpoint ah khan cun a ṭha ka ti i, cule kan nawng khi a fiang cia lutuk a si le khawn kan ṭong a puan in ka feel i ti cu keimah i feeling si cu ka rel. Cule ziangah ti si le, nikhat khat ah Chin to Chin dictionary tla kan ṭul leh ding. Kha tikah kan thil hmin a fiang cia lutuk khi a va si le khawn vun sim fiang bet dan ding tui Falam dictionary pi bu sahpi tla khi kan nei i thil kha Mirang i one word a simi, two syllable hrawng a ummi, khiak hnih hrawng a ummi kha, aw khiak pahnih vek i ummi tla kha khinah catluan pakhat pi vekin an sim, dictionary khan hmang tikah kan ṭong kha khi ziang kan ti ding, ṭongfang pakhat tete i vun hman ve nak dingah tuah Chin to English dictionary tuah ding si sehla kha kan hlau thluh thlang ding. Kha ruangah keimah i viewpoint khan cun, shudong khan cun kan nawng pawl hi khiak aw khel khel sau thliar thliar lo sehla, ṭongfang pakhat maw si lo le, aw khiak pahnih hrawng maw, pathum tlun tlai cu si lo hram thei hai sehla khi ka ti aw. Khi ziang ka ti ding. Aw, si, si, cu lo si le khawn thil kha Chin to Burmese lo le Chin to English dictionary vek a ra leh ding tikah, a hleice nawng kan sersuak timi tla hi cu khami kha hisap tengteng a ṭul in ka ruat. Timi te kha keimah i ruah dan ka lo hlawm hai si cu ka lungawi. Ka run bet duak ke aw, ka hmel lang lo nan. Kei tla tu i Lailun dictionary tuahtu khi ka upat zet i ka sirhsan tam bik khal a si. Sinan ka pa ma rak hmaimi cu tuita vekin a part of speech kan ti kei cu noun, verb ti vek, adjective ti vek pawl khi amah in ṭongfang pakhat run sersuak loin a Mirang ṭongfang kha a sim fiang ciamco i anih kha Mirang ṭong zirnak ah cun a ṭha zet nan English to Chin ihsin Chin to English dictionary vun tuah sal duh ding hrangah vun ron duh sehla anih kha rintlak nawn lo vek ah cang. Tampi ah maw, ṭongfang tampi ah khan. Cule, aw, cumi kha ka run ṭawmnak si sehla. Ni tu i syllable thu ah khan, syllable ti hi in pompit maw ka thei lo, tu ṭongfang kan rel lo lo. Awfang tin kan ti kha. Tahṭhimnak ah ti alh thei si lo awfang pathum um maw, zinan si le awfang pahnih. Ti vek khan hriak ti si le awfang pathum, mei ti si le awfang pahnih, hriak ti si le awfang pahnih ti vek khan awfang tin kan hmang ṭheu syllable kha. Tumi ka run thawh duak si cu workshop lai tiah. Si, si. Kei ka duhdan cu, tuan ka ti vekin zinan le alhti tin khi a pahnih hi cu lawlaw se ah reserve sehla ka duh. Zinan le alhti maw pahnih in. Cule tu nan timi kha dictionary thu kha malte dictionary kha a sullam a dang deuh in ka thei. Dictionary kha maw? annih kha hrilhfiah a si tikah kha, word to word translate a si lo. Tu Oxford Dictionary ti vek tla, Oxford Dictionary tla kha an hrilhfiah sal, an let sal. I Mirang ṭong in himi a ti timi kha Mirang ṭong lala in kha an hrilhfiah ciamco mi kha let bet a si. I cutikah kha, word to word translate cia in terminology site kha a si lo. I khami kha malte dictionary le terminology kha malte a dang deuh thei timi kha. Aw, kha tawk zawn cia kha male ka rak ṭhahnem ngainak cu maw si cun. Tu Kawl pawl khi an hrokhrawl ka ti men ke cu, an fim thiam i tui ta vek khi concise si lomi full version sahpi dictionary an tuah le tui a simfiangnak hmuahhmuah an ti thluh le khan a netnak ah khan an Kawl ṭong in an va phuah bet. Tahṭhimnak ah khua hi hlan i an rak neih hrih lomi realism ti kha tui calai le philosophy ah theory rak um tai. Mirang in REALISM, realism ti kha a rak um i an simfiang ciamco i saupi in cule a netnak te ah kha pohmah an ti hnuah kha teyoh hman wara an ti kha an va bet. Cule cu leh hnuah kha ṭongfang an pung bet cia ka ti ke cu. Dictionary tuah phah le sisi, Mirang ṭongfang sim fiang phah le sisi, Kawl ṭongfang kha an pungter. An pungter i khami vek pungsan khan ti ṭhahnem ngai thu men si. Ka va mawh thluk lam si riai lon. Suggest himi ah kan tlanglawng i kan hman dingmi himi siseh kan timi te cu um sehla ṭha pei maw? A colour in ka hminsin men ke maw? Aw, hminsin mai. A si le khui, um rih ta tin a zate ka tirang ta ke. Kan duh deuh mi kha. Aw, zinan ti al thei, aw, aw, na hminsin zo si ti, aw. Zinan hi. Zinan le alti. Aw, alti ti kha. Aw, a tlun ta cu. A rong in ka hminsin ning aw. Kan hril lo mi cu delete men men. Delete hi lo ding. A note a si, kan mi cu ti dang ka nei lo. Cutikah hitin a rong in kan ti ke kha. Kan mi tete pawl kha ka rak hminsin bet mai. Group ah tla ka lo kuat sal ding tui ka si lai hi maw? Cumi tikah mai duhmi kha kan rak lak leh mai ding maw si? Cu lo le, a copy dang kan lak cuang lo i kha. In hlauhsan bang ding kan rel khawmnak kha. Hina ka rak note phah mai ding na hminsin mi kha. Awle. Ka duhmi a tel lo ve, kei cu zinan lawng a tel. Meiti, hriak ti ti tla hin nan duh lo maw? Hriak na ti lawng mi kha mawi sawn si. Voksa thau lam, voksa thau lam a naih deuh lo maw? A naih hrimhrim lo khaw, Mirang khalah oil an ti khin. Kan nih kha. Lai khualam pawl in an sam ah tlan rak hnih tum ciamco ding ia. Ai, oil tlan hnih tum ning si. Mirang ah khin hung hawl aw. Tui, AI in hawl aw la. Oil price tin hawl aw la. Himi, ungsi ret lo sim lo riai. Leitlun zinan ret Hormuz lam kha a khih hngak. Ani tla oil an ti cun tui engine oil si thawk in eimi oil khal, sa ungsi khal, lui hnihmi khal, cun cet i hmanmi khal, a khih thluh an thei ko nain oil an ti le cu khati lawng in hman le calai timi literature kan ti vek thotho. A phunphun um nain literature ti ṭongfang amah te lawng a ding ngaungau a si le cu tui pure literature kan timi calai hangfim kha a khih cia hngalh ti vek khan an thei ve mai ani tla maw? Ti khan. Tui keimah i bulpak ah cun hriak timi hi ei theih a si lo le khawn ei theih lam deuh ah khan ka hmang. Tu tahṭhimnak ah, ziang ka ti ding, ungti i si tuahmi ti vek maw? Ungra i si tuahmi si lo le khawn, tui, ziang kan ti ding khi anṭam i sin maw? Hei ti vek, ni cia, ni hoi par i si tuahmi khalam ah kha hriak kha ka hmang lawlaw deuh. Keimah i ka rak feh cia dah maw? 2007 sin cafung ka run kai i, 2007 sin tu tiang ka ti kei cu, khami i keimah i bulpak i cangan le hi ti. Keimah i, calai lam i ka ṭawpeh ka hmuai ṭhohmi tete kan ti ding maw? Editor vek maw si lo le ca an nganmi in rak zoh sak awn ti vek si le. Hriak timi hi Yang ka ti ding, eatable kan ti kei maw khi yang ka ti ding, ei theih lam rimnam deuh ah khan ka hmang i cule tui, Sia Jesse, U Jesse ti vek khan, tui khi well kha an hmang ve thotho i leilung sung suak tla kha vek si le khan malte, meisa thawn an nai lam mi deuh thil an si ruangah, tui, yang ka ti ding, alh ti ti deuh khan ka rak hmang ve i, asinain Mirang hi cu an lian leh lutuk i tui leilung sung suak hman cio cio hman khin a phunphun khi an nei i, kan ṭong kha sersuah vivo cu ṭul ka ti cun ka rak ruat i, toi zong cun, tui, yang si thingkung i sin maw si lo le, thingra i si a rami lam a si le khon hriak kha, sahriak ti vek maw, a nungmi si, a rami si le sahriak ti vek, vok hriak si lo le khon ar hriak maw si lo le, yang si, anṭam hriak ti vek khan maw, ei theih pawl kha hriak lam in khan fehter lawlaw top kha tiin Hakha pawl in, van lam si le van lawng an ti, leilung a si le khon, lei lawng an ti. Cule tidai par si le khon ti lawng an ti. A kha vek deuh lawlaw khan, malte khi ka run thlek deuh. Keimai bun ka sim. Cule, kei tla a ne lamah ka vun rel duhmi cu kan khuaruahnak kautertu dingah Mirang kha tahṭhim in kan rel ṭheu tak nain kan va cawn kherkher le an ti dan kherkher i kan ti kha ṭul cuang lo tiin ka hmu. Kan pom tlang thei ding le tui na run ti dan tla kha ṭha zet i hriak ti hnu hnu cun a ei lam ci deuh kha sahriak maw, anṭam hriak maw, hanghnah hangrah maw, thlairah in maw suakmi ti hriak kha le sahriak pawl kha hriak lamah ret sela. Tui, fuel lam maw, lawngsa si lam kha, kha vek si le phundang kan ko tla le pahnih kan ṭhen hnu hnu Mirang ṭong thawn va tahṭhim kher tla kha a ṭul thluh lo thei. Cumi kha, theihkauhnak ding le kan thluak vangkauhnak ding ahcun kan vun tahṭhim ṭheu nain thutluknak ahcun Mirang ṭong kha za ah za va lak ringring ding ti kha kei tla ka duh dan si cuang lo. Hi zinan le altin kha kan ṭha sung hrih kem. Si, si, si. Tui kan relmi kha, Pa Sen kha hriak ti lam kha cu tui kan subject a si lo tikah tui saung si lam ci le hmehkionak lam ci pawl kha cu hriak tin kan ruat cia i kha cu kan lo pompit cia in ngai awla. Tio, zinan le alti ti kha kan fehpit phot kem. Si ko, tahṭhimnak ah bawnthur le kawlhang ti vek tla kha kan nei ve deuh pungsan in tla feh men ke cu kan ṭong kha, a thu bang aw deuh vek deuh in khan, a feh ve thei thotho i zinan tla kha, hman pangai deuh tla cu si ve thotho i tui ti vek lawlaw se kha. A keimah khan cun, cabuai kan ti vek tla hi, sizung kan ti vek tla hi, malte Kawl ṭong hi a rim a nam deuh maw hi kan rak ti phah ṭheu hai, hitak workshop tete kan neih caan ah. Asinain zinan tla kha, ka pom thotho ko, neutral zetin duh le, hmun hrekkhat ah zinan kan ti ke, hmun hrekkhat ah tahṭhimnak ah tui kan ziang lo mi tla, Pathian zar kan tluang vivo tla si le, hmun hrekkhat ah zinan tla kan ti ke, hmun hrekkhat ah alti tla kan ti ke, ṭongfang pahnih nei vek ah tla kan cannak zawn tla um men ke, tin tla cu ka ruat hahdam ve zet ko ke tla ka lungawi. Si, si. Cule kan vun hmang ke kan thu bik lo i kha. Mipi in thlun duh mi tla kha mipi ei kha a hmang vivo ding kha si mai. Cule khi a hnuai ah khin khitin ka hmin sin i ramkhel le ram thukhel kan feh mai kem. Ole. Hi hi ṭhen hran dan te um cuang maw amah te a khuitu saw kan hril deuh ke ka rel tum kha cu politics kha si mai maw? Political a si le ram thukhel ti vek, ti vek kan ṭhen ciamco duh ke maw maw? Ramkhel kha ṭha mai. Kei tla thu vun telh ciamco kha. Ramrian ti teh. Ramrian cu a kut, ti hrut hro i ṭuan deuh vek. A theoretical lo deuh vek maw ka ti. Oh. Sia Jess, ka man lai ah journalist hi yang ti so kan Lai ṭong kan kawh bawk bik e. Journalism ka man ti sawn ke aw. Lism le list. Ci kan pawl vivo ke. Politics cu kan rel hmai deuh ke. Politics cu ramkhel ti a ṭha ko. Ram thukhel ti hi ka hlon men ding aw si le. Kan pom maw? Khami kha kam khat te ka run titi ve ta duak aw. Aw. A remcang lai le. Aw, lungawi. Thluak vang kauhnak si. Ti zel ding. Si. Hi vek hi rel nuam ka ti, ka phur le ka thawt zawng a si. Kei kha ti vek kan ṭong kan ca a feh ding a si le tuihnu kum 50 lamah ziang a bang ding ti khi cang thei tawk in dap cia sela, hei zoh cia sela ti khi ka yang lo dan si. Tui khami ah khan politics kha a si ko i ti aw, Mirang cun tui kan relmi a root word deuh bik kha. Si, si. I, tahṭhimnak ram kan vun ti tikah, si. Hiti i party politic le a ziang hriamkai vek i kan vun ziang lo si le cu ram vun ti kha a rem zet in cun ka thei. Asinain khatlam zongah kawhhran sung i politic a lek tuk ti vek kan vun timi khi ram vun telh ding kha tahṭhimnak ah kawhhran ram, kawhhran ram khel a tuah vun ti kha a mawi kem aw ti khin ka vun ruat i ti. Kan ṭong mipi zaran le khi kau zet i kan ṭong khai politic timi, tu i Mirang i politic kan hmannak zawn tete vun aiawhtu ding khin ka vun suang tuah sin i ti. Cun ah, tahṭhimnak men ah ram ti khi telh lawn thukhel ti vial khin teh hei ti bang sela teh. Tahṭhimnak men ah ti. Na ṭong lai si nan. Neingan hi kan vun ti ah khan, okay, neingan tla ram kha va si thotho i, neingan hi an lek kawhhran ah, neingan hi an lek kawhhran ah, a tin daw. Khami kha cu a bang aw thotho i neingan hi kan timi kha kan thinlung ah khimi a rak, kan rak hmuhmi, tasei kan va katmi kha a um cia tuk i cun ah a si kha, ramkhel a si kha. Ziang lo, ziang lo si, ka run bet ve lawlaw ding, ṭong cu awk lai ah. Khimi khi kan hmang sualmi si. Kawhhran le pawlkom ti vek ah neingan yi a khelh thei lo. Kha kha, neingan yi a khel kan timi khi thu ngaingai te cun thuhla a tawlrel ti ding si khimi ah khin maw? Thuhran hla hran a tawlrel lo le boruak a khel ti ding si. Kha vek ah khan boruak dang a tawlrel ti ding si. Khami kha politics ti thawn khan kan rawi i kha. Tua khawtlang ah tla sisela, ni cu hrilawk zik cun politics a tuah ciamco te kan ti khan. Khami kha tui himi neingan yi timi politics kha si loin kha kan rel duh cu tui ti vekin thuhla a tawlrel, boruak a bawl siam, a siam bawl ti ding kha si. Lo le boruak a hai timi kha, boruak hai ti kha politics tuah tin thawn khan, politics tuah pawl khan boruak an hai ṭheu tikah kha kha a khami tu sawn kha a subject kha kan va rawi ṭheu i kha kan tazik benmi kha dik lo kan feh sual deuh in ka thei. Curuangah hi politics hi cu ramkhel tin lo le ram thukhel ti kan ti khal sehla feh top sehla tui thu dang i ziang si mawi mai hlawknak ding le mai tlinnak ding i an tuah kha cu boruak a hai ti ding si. Boruak hai. Ma khua a hai, boruak a hai ti ding si. Khami kha a kanmah hrimhrim in politics a tuah kan ti tikah kha khami politics kha kan va rawi mi a si. Politics timi kha kan luai tung sa a si. Kanmah khan cutin ka ruat i khatin khan ṭhen cia sehla kan thinlung ah khan cun. Laimi lo midang nih tla cu an hmang lo pi. Laimi lawng nih si kan hmang. Kanmah khan kan hmang deuh i cu si. Kan thinlung i tazik kan va benmi kha dik lo deuh. Aw, si. Neingan yi tama timi kha hrokhrawl i boruak hai tiin kan ruah ruangah kha. Si, si. Kawhhran i hrilawk zik ti vek le ziang maw thil ti vek um dik le politics a khel kan ti maw? Kha kha kan palhmi si, keimah i hmuh dan men cun. Kila neingan yi politic kha malte kan hmuh sakhi deuh ruangah tla a va si ken maw? Politics ti vek tun economics ti vek kha kan hmuh dan kha hrokhrawl lam ti vekin kan hmuh tel ruangah a definition kan palh mi si, kan khi a pil in kan ṭhelh mi si. Ramkhel kha ṭha ko in ka thei. Ram thukhel ti vote duh kan um maw si lo le, kan tui kan mai sung vial thurelnak ahcun ram thukhel ka phiat ding kho. Aw, ramkhel kha ṭha ko. Ramkhel kha a zia bik ko. Ti vek. Khiah cop ciamco ṭul lo ding khan a tawi tawi kha nawng hrangah kan ṭha ko. Pasian i ṭong hi kei cu ka ṭawmpi kei cu uk ti vek. Ṭong fangkhat si thliu si la kei kan thei piang nu nu cun. Uk le ak ah tiu. Aw, a hnuai kha kan lut kem si le journalism, journalist kha run rot deuh mi si ti a uk khan. Journalist ti a huap cin ziangtin so kan theih fiang dan kha rel hmai sela a fiang kei maw? A journalist deuh pawl hleice khan run rel hmai uhla ṭha ding. Thuthang latu, thuthang ngantu. Sia Jesse khan, Sia Jesse khan reporter le journalist kha a tlang cun kan thei thiam ko ding nan nangmah khan thuthang mi. Mirang i thungan mi ti sela cu writer lam kha va khih tumi kha. Thuthang mi tin kei ka thinlung rung lang hmaisa bik dan cu tui Pasian i run ti tak ahcun ka ti, ka ti khan a vung huap dan kha a vung bi tuk maw? Ziang so a hruang cin kha rel khawm kung la. Thungantu, thuthang mi, thuthang cami. A ngan lo khal um thei cu tahṭhimnak ah, journalist pakhat kha reporter ti thawn khan si a vung buai deuh. Salai, a buaipi Salai tu DLP in dan takah kan nau hi simfiang ṭul nawn lo in a um tuk hi a ṭha lo ti aw. Si. Reporter ti le journalist tla cu an bang aw zet ko so kho. Si thaw thaw ko. Tu a journalist kan timi tla media he khat reporter tin kan hmang tho tho. Tui kan zinan le, kan zinan le kan alh ti vek deuh si ke cu. Falam peng. Hai Kawl in Kawl hang an ti le Panchong in Bawnthur kan ti cia cia kha si ve tho tho. Journalist kha thuthang mi, reporter khi thuthang a phuangtu vek deuh lam tla bang men thei ti, reporter. Si, si. Thuphuangtu maw? Thinlung i um mai mai kan phiat leh ding nan thuthang latu tio kan hman dah mi maw? Thuthang ngantu, thuthang ngantu ti cu a va mawi lo ve, NG, NG pahnih a cat aw. Ti vek. A ti khuang khau deuh tio. Aw, journalist cu thuthang mi ti sela ka duh dan cun keimah cun. Mi le latu khi ziang so danglamnak? A latu ti kha cu ngaingai cun a lak lawng khal a hna thluh si thluh lo i a mi le sa hrimhrim kha a khih thluh cun ka thei nan. Khi kan rak hman dah ṭheu mi ka run suggestion ka tuah men. Journalist kha thuthang mi ti kha ka lungkim ve kei tla. Thuthang mi ti cun a huap kim ve viau tio. Aw. Editor ani kha a zung totu tla si thei, va tlan ṭuai ṭuai, va latu tla si thei. A neitu khal a si thei a, editor khal a si thei. Cule reporter kha a hran in duh le ruat sela ziah te le tui kan ti vek. English to Chin dictionary feh tikah reporter kha kan Lai ṭong in a hran kan nei ve ding. Journalist kha hran deuh in kan nei ve lala ding. Kha kan ṭong a lian ding. Cule vi, tui kan ti vek, Mirang ṭong pathum hrawng kha kannih kan ṭong khat in kan khaikhawm thluh ṭheu tikah kha kannih kha two word hrawng kha kan lose ci. Journalist kha thuthang mi ti awla, reporter kha thuthang latu ti awla. Aw. Kan ṭong lian lo nak ah. Aw, khati khan kan ti. Latu ti cu kan kom lo men ding maw si tin. Kom mai kan ṭong ahcun, a feh dan ahcun. Word dang, ṭongfang dang, hla deuh, hla deuh ta pol lo lo men sila te, a thar. A thar cu phuah lo hram hram kung. Kom lo lo sila, nawng si mai ah, nawng ah hmang mai sila. Cuti maw? Kei tla ka pom ko, bezai pu ti vek tla hi. Kan kom thluh men i maw? Hai. Ti phot mai sila, ṭha mai maw? Hai fen te khan le, mal te a siar rem deuh mai maw? Latu hi. Amah khan, sia cung keimah ahcun tio. Vowel le vowel kha sang aw lo tikah siar sualnak ding cu ka thei lo riai. Tio. Hyphen hi, hyphen hi a hman. a hman ṭul tuk lo ah hi cun hmang lo thluh thei sehla kei cu ka duh. Ti alh thei ti vek lai, ti ah khan ai in a tawp i kha alh kha a in thok lala tikah ti alh ti vek i siar ol tuk i kha. Tuita cu a siar sual dan um lo ka ti keimah cun. Consonant veve an sang aw i kha. Himi te cu ka duh. A sau tuk kan ti le duh le thulatu tla kan ti men kei cu. Thulatu cun data collector ti vek thawn a rawi theih ding. Hiti hi ṭha ko, hiti hi ṭha ko. Thuthang mi an sinak zawn kha a hlo pang kem, pasen ka lo el si cu. Si ve ko, si ve ko. Thulatu te kha word dang hrangah, Mirang ṭong i word dang hrangah kan zuah rih ding. Aw, kan khek rih ding tiah kan zuah ṭul. A hnuai ka feh ding kho. Awle, awle. Tlangbawi zung hi maw, keimah i hman dan cun ministry si maw? Tlangbawi si le minister maw? Ministry, cule zung ṭhen hi department. Thana le wanzi thana ti ai ah ka hmang i. A rem cut co mei si cu. A caan caan le kanmah khan a hlan kha zung ṭhen ti loin hauha zung kan rak ti maw? Hauha zung cu usi thana deuh kha vung khih deuh vek maw ka ti. Zung ṭhen tin kan hmang ti khan tunai te zo so aw in run comment tu kha. Si ngai a va ṭha ve ka ti. Usi thana sawn kha hauha zung tin hmang sehla. Tlangbawi zung ti le zung ṭhen ti hi kan pom rem thei mai ke maw? Kei cu a ṭha ka ti. Keimah cun ṭha cu ka ti phot i. A ṭha ko ka khal, ka ṭawm ko. Pass mai, midang iang maw um lo le. A si le, tu cu pasen thawi kan el awk caan. Caan her kha time ti sehla. Tahṭhimnak tio. Ka lo thlun hramhram kei. Kei caan siar ka timi hi maw standard time ho ko ka rel ṭheu. India Standard Time. Tu tahṭhimnak ram kau deuh khi sia cung in thei sawn ding i, ram hrekkhat tla cu an ram kauh tuk tikah standard time pathum pali nei hman an um cu kha. Kha kha, New York caan siar cun cumi si, cumi caan siar cun cumi ti vek kha. Khai caan siar timi kha standard time in ka hmang ṭheu. A ṭha zet si, u Jesse kha kha. Aw. Caan siar tu standard time si le cu a rem ka ti cut co. Tui, caan her timi Chin Thuthang lai 2015 lam i kan rak hman uar em em thok kha kan khih hmuh deuh cu tahṭhimnak ah, kan meeting, Kawl cun nazi paziat kan rei ding kan ti, nazi paziat maw? Nazi paziat sung kan rei ding. Duration kha si, a khih hmuhmi caan her timi kan hmannak bik kha. I, cun ah vanzam flight kan to ding i nazi paziat kan rei ding khi tawk thlengnak ah ti vek. Motor hi tawng kan pok i nazi paziat hnuah kan thleng ding khami a karlak sung i caan relnak ah kha, kha kha caan her kan ti. Caan ziangtluk duration a rei ding timi kha, tui standard time timi kha caan siar thawk khan a milo zetin ka thei aw. Matu pasen ti dan kha ka theihthiam dan ah cun caan her ti kha cu time tin ha kan hour lam deuh a sawh. Si, hour si, okay, aw. Si, khami rel duh deuhnak si. Cumi a sawh ding. How many hours, cumi, khami duration maw? Cun time ti lawng si, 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 khami. Caan lawng kha a remcang men in ka thei thei. Khatin ka ṭhen lawlaw ding maw ka ngan ding? Kei tla kan dung ka lo elnak kha time timi hi, caan timi hi tui a nazi a her le her lo in zianghman lai rel lo cu. Caan timi cu a ti si, keng ti kan ti ding physics ṭong in keng ti a si kha. Cule, hour lo le duration maw tui na ti kha. Khami na rel duh le cu ka pom lawlaw tui caan her timi kha. Khami si ko kan hmannak bik kha kha si. Cule standard time si le caan siar maw? A rem thlup thlau kha ti khan. A rem thlep thlep. Ten kan rak rel lo, li lo pi, nan ka kan rak e lo ciam co i. Cumi lo te caan ti thu thawi cu par in hin um lai kei maw? Caan her hi nan kom ko maw hitin? Kom mai. Kom mai. Kom mai, kom mai. Ka duh ring ring hi vek hi maw? Si, si, si. A kha double kher, a kha double kher. Si, caan her kha cu a kom aw ruangah kha a kha duh le pakhat kha thong sehla maw? One word si ko tikah cu kha. A pahnih hnin maw ka phiat ding tin? A si mai. Kha te ram cher cher. Kawl i nazi an timi hi ziangtin ha, suimilam maw kan hman ke? Timi kha caan thu la thawn pehpar vun rel law law sehla. Aw, si, si, a ziang lo. Aw, material hi. A kha cu ziang ti ko khale kei cu tui scientific in khan ka ruat nawn lo i ka pom thluh thei. Kan pa le hrekkhat cun suimilam ti khan rak hmang zet i. Aw. Cumi lo kha um lo ti. Ngai maw Hakha ṭong saw? Hakha lam khal in hmang e kha kha. Kei mai duh cun suimilam ti cu khiah thum a khiak ko oi sau tu ka ti deuh. Cule Hakha an tau ter tuk cia thawn. Aw, an hmang nasa in ka thei. Aw, kei cu khami ah cun an ta ruangah khan poi ka ti lo law law. Tui a thilri material kan tinak ding i a hranpai kan va hmang thei ding a si ahcun va ṭawm kha ka hreh lo law law khami ahcun maw kei cu keimah i bulpak khuaruahnak ahcun Mizo ta ṭawm tla a poi ka ti lo. Kawl ta hman kan Tahṭhimnak ah si a thilri kha Mirang cun watch a um i, cule clock a um i, ti vek maw? Khami tiang hman kha kei cu vun nei famkim thluh thei sehla ka duh bet lai ti thu si cu a. Suimilam hi cu ti ding sehla khati kan ṭhen bet ding cun kut hruk suimilam. Nazi ti ful fo kha ka duh sawn tha. Nazi tin hi kan hmang zet ko i. Tarmawi suimilam. Sabuai tin um lai maw kha aw? I clock si le cu kannih kha nazipi kan ti men lo. Si, nazipi, aw. Nazipi cun, nazi cutin tla cu kan hmang phah mi cu a si ti. Asinain Lai ṭong cu a si lo ti thu. Suimilam te a sui kha kan ṭong si cuang lo pi. Kei cu suimilam kha hlan kan pupa i rak hmanmi a si ahcun suimilam ti neih khal kha a ṭha thotho i va hlon cuang lo i a cumi tengteng cu suimilam ti, va ti i a va target cot ciamco kha ṭul ka ti cuang lo i, nazi kan va ti kha le nazi suimilam ti kha cihnih kan neih a si mai ti khan kei cun ka ruat i a ṭha veve thotho i a dangdang i va bun kual ciamco kha a ṭul lem sawm ka ti. Si cu le maw, tui ma zawn i relmi ah nan pom cu ka zum ciah lo i tui ka cabu hrekkhat i ka hmanmi cu ti. Hiti material kha, tu a tira khan cun ti men sehla tu cu digital kha rung lar vivo i tio. Tui hnu lam hin digital hi rung lar vivo i a tir kha cu a second te le a fung te kha feh tikah kha khi na lam i kan rak hman ṭheumi cu caan tok kan rak ti. Caan kha khih vivo tikah kha caan tok kan rak ti i sinan tu hnu lam cu digital a rung suak tam thlang tikah a va toknak zawn kha a va um lomi tla cu a um ding i tui ti vek suimilam hi hlanlai hrekkhat ahcun, Hakha lam deuh an hmanmi sisi ti a hmang i hmang duh lo hin rak um. Tu Kale kiangkap i kei cu thuthang nitin ka rak ngan tikah, an lungtla lomi kha cun run phone hluah hlo ṭheu i maw? Kha vek ah khan, in run phone ṭheu ah suimilam ka hman ah khan complain tam nasa khami si tikah, ai, hi ziangtin kan thleng le ṭha ding aw. Tui ka thuthang nganmi hi tui hnu pacang 100 hrawng in hin ka thuthang ca khan rak ret ṭha ṭheu hai thu in simmi maw? Kha si tikah hi leh hnu kum 30, kum 40, kum 50 lam khalah ka thuthang ca hi, run hawlmi tla si leh thei leh hnu ah documentary pakhat lo le file pakhat ah rung cang ding i tiin tikah caan tok kha ka rak introduce a si cu ka thuthang ca cun maw? I nan pom thei le pom thei lo thu hran si ke nan tu hnu lam cu digital kha rung lar nasa tikah, hiti, nazi fung tawi le cui si minute fung le second fung, a khami, kha kan rak khih hmuh deuh bik kha cu si aw. Lungawi. Suimilam ti tla le maw? Ngaingai cun a lam an timi tak kha hitin phun hnih in ka ruat. Tui na timi ziang kan ti so, a fung te kha second, minute a let ṭan kan ti kei cu. Khami pawl kha an lam thotho cu le. Si, a lam, hlanlai pendulum clock nan thei ding ti a hnuai sep lung lo te kha a lam ve cu. Cumi tla an khih thei veve thotho i, caan tok kan ti tla le ti a va tok nguai ngau kha si veve thotho i, khati zawng ih a iangtin a cangvaih dan simfiangtu ṭongfang ti kan ruah ding ciamco si cun a famkim tla an um cuang ce lo ih, tui Sia Cungpi ka rel tum tak cu tui Sia Cungpi run timi kha kei tla a zaang khai khai kha ka duh ringring ih kei cu mi oltlong pawl ka si. Nahzipi, kuthruk nahzi ti vekin kan rak ti ṭheu tikah kha kutkhih nahzi maw ti vek kan ti ṭheu tikah a nahzi te hi vun ti vual, vun ti vulvo sehla teh, iang ha kan bang ke. Cule cuti kherkher in kan hmang tlang thluh ding tinak tla um cuang lo ih kha. Kei khal nahzi ti kha ka duh mai. Cule maw, kan soisel kan ti comment nak ti vek in soisel tu khin an theih fiang tuk in soisel lo ko thotho in. Suimilam ti lo soisel tu pawl khin suimilam ti khi an theih tuk ruangah an lo soisel. Cumi a ti duhnak ti an lo theih ruangah. Na an kan theih tlangnak ding a si cun a rei a rei le hman rero mi cu a thawk ah a hel lawk nan a rei le tisop zan hnam vek a hmin mai. Ka pom thluh ko nan kei cu a ol tlong tlong kha ka duh ih. Nahzipi, kutkhih nahzi, digital nahzi, ti vek ih kawh hluahhlo kha a tawi tawi kha pa nang tla na duh kha. Kei khal ka duh dan cu kei cu thil rengreng kha tui Sia Jesse ti vek. Kan ṭong rak si lomi thil thar, mi ṭong kan rak hmanmi, khuahlanpi si kan rak hmanmi pawl hi cu kan hna ah a rak caam thluh cia zo ih rel ve ten zozo khal ih fiang thluh thei hngalmi thil a si kha kei cu ka ngai thupi bik pakhat ah a tel. Curuangah zinan a tlun ta kan, zinan kan ti kha mi hmuah kan thei thluh hngal ih kan pitar pawl kha an thei ih kan nauhak khal an thei ih khami zapi theih thluhmi ṭongfang kha a cang thei tawk ih hman, kan rak hman ringring dah zomi pawl kha cu ih vun phuah bet kha hna ah hin a harsa deuh ṭheu ih cunah khan kei cu nahzi vun ti fulfo mai kha a ṭha ka ti mai ih suimilam thawn kan rel kop duh a si khal le thleidang cuang loin thil pakhat kan rel duhmi cu cihnih khal ih rel a theihmi a um ding ih curuangah nahzi vun ti fulfo kha ṭha mai ka ti. Clock watch ah kha cu nahzi ti hrih phot ko sehla. Pa Sen, nangmah khaw na an kan lo ngai. Run kan kuat hrih ni khe. Si hluahhlo mai e. Si hluahhlo mai. Va dam le si ve. Suimilam ti kha an lo uar lo tuk kha. Si, suimilam kha cu feedback a tam zet. Cule caan tawk kan ti khan, a si ve ngai ko an ti. Khami lai tla kha cu a Facebook hman kha, hmaibu ti khan a rak lar lawk ih maw? Aw. Tui caan tawk timi khan an pom zet ko, ka le ka bawi kan casiartu pawl. Kei kha Chin Thuthang ka suah khi, copy 1300, 1500 karlak ka rak rial ih maw, Daily News kha si. Khami khan cun caan tawk kha ka rak hmang rero. Cule tui ti vek ka cabu suahmi ah cun khami flow kha ka run thlun vivo hai maw. Thuthang kan suahnak ih, kan rak hmanmi, term tete, word tete kha cu tui cangan in dilnak tete maw si lo le, keimah ih cabu ka letmi tui cabu print ding hi standby hi pathum, Aesop pungpin pawl thaw cun pathum tui ka ready zo. Khami pawl ah tla kha cu khati khan ka hmang vivo. An cang ka ti kei cu. Cucu keimah lam ih ka rak hmalak ciami run lo ruah pek ah cang seh. Zato hi kei cu sizung tin ka hmang ih maw? Falam sizungpi ti hrimhrim kha ka hna suai tuk e. Cule za hi maw? Tidim ṭong kan thlun lawlaw ding si le za hi si tinak si. Zatang an ti le si hlum si, zatui an ti le si ti si. An ṭong kan ṭawmnak a si, ka lungkim tuk nan. Zato ti le cu a san cu a hlo ruah roro ri. Vankau sizung ti kha Vankau zato vun ti ngai ding cu ka ṭhin thei zik lo ve. Hitin a pahnih in kha ṭha ko in ka ruat. Aw, khati, si a pahnih khan pom sehla a ṭha ke. Nazi le suimilam ka rel vek cia khan a kha kha a ṭha mai. Cuti si le, sizung hi ka ngan hmai thotho ding. Aw, ngan hmai. Na thuneihnak, na thuneihnak si cing a si. Ok, lungawi, i kian ni. Keimah ih bulpak ruah dan ahcun, vun ti men sehla ngai nuam lo ah tla cang lo sehla. Keimah rori khal a ngaite cun ka tapi ṭong hi ziang e si cuang lo ih. Asinain ka vun rel duh sawnmi cu, kan ṭong kan sersuak rengreng ah hin, pakhatnak ah tui ziang e Laizo sim le Zahau ih rak hman ciami hi Falam ṭong vek deuh in a rak fehnak zawng a um ih, kha kha hahdam zetin tla ka pom ve. Cun himi ṭong thum ih a daih lo a si len, Khualsim ṭong maw, Hlawnceu ṭong maw, Zanniat ṭong maw, Taisun ṭong maw, Tapong lam ṭong maw, Hualngo ṭong tla kha la sehla. Te, tui kan Falam ṭong kan timi ah khan. Cumi ih a daih lo bet a si le, Kawl ṭong le, thil dang ṭong va lak ding hnakin Tidim ṭong le Hakha ṭong deuh maw, Mizo ṭong deuh maw. Khatin kan Chin rim a nam deuhmi kha vun extend sehla ti, ong kau deuh sehla. Thil thar kan phuah ta ceng lo si len maw? Ti kha keimah ih ka ruah dan a si cun ah tui zato kan ti tla kha Tidim ṭong deuh in kan ti tla le Ngawn ṭong khi Tidim thawn a nai aw zet tikah kha, a si thluh deuh thaw si mai. Aw, si kha kha na fualfo cu ka ti lo. Tu ti sehla kanmah a hi ti biak awk kan khua lam tla cun, tahṭhimnak men ah hai timi khi, simi nan nei lo a bang ka theih sual lo si le. Kannih Zahau tlangtluan khin hai timi kan feh hai ding ti kha kan hmang cu ti. Simin kha an rak nei tuk lo, si hmang ka theih sual lo si le. Khami si tikah, tu Falam khua sungah khin ka sual pang a si tla len theithiam uh la, Laizo maw, Hlawnceu sawn in si maw, hngai timi khi an hmang. Tui kan feh hai ding. Kan hmang ṭheh. Kan to. Hlawnceu. Aw, kan to hai ding timi ah khan. Tu kannih ti sehla, tui, Lairal tlangtluan tla khin cun hai rori si, kan feh hai ding, kan khawm hai ding ti khi si maw? Asinain khan tu ca ka ngan ah hin hai ka hmang lo. Hngai timi khi ka hmang hrim. I ziangahtile HAI timi kha tahṭhimnak haikuh, haibawl, haite ti vek. Cuihsin, a dangdang ah khan HAI hmannak khi rak tam cia tuk zo. Khami si ruangah ka theih sual lo si le Hlawnceu ṭong ah um in ti khimi khi. Cunah khan tui kan feh hai ding ti vek ah khan kan feh hngai ding timi kha, khami kha, keimah ih bulpak ca ka ngannak vivo ah khan hngai kha ka hmang. Ti vek khin, huikhawm kan thiam si le khawn tu hnakin, kan ṭong kan ca tla kim vivo ke ti te kha ka vun seher ih ka vun pet duak si cu ka lungawi. A dik ko, dik ko kha kha. A si rori lak ding cio cio ah cun a um ciami si maw ngaingai cun. Kanmah ih sung ih kan ṭong kan hmansak awk kha. Sim Zahau Laizo kha kan Lai ṭong ti bik khal si cuang lo ih. A naivai mi lak cu a hla lak hnak cun a rem nain. I ka a rak feh zo tuk ruangah ti thu men ho khawmi tu kha. I kan thiam kan co awk si rih lo. Tu tahṭhimnak santhar pawl, no nawn pawl khan in ṭawm kem timi kha kan helhkam mi ka ti kei cu maw? Si, si, kha, kha. In cawng vualvo kem timi kha linguistics kha hitin ummi cultural le tui kanmah nunphung zawng ih zoimi ṭong feh phungphai ih kan zoi ahcun a ṭha sawn vek a bang nain social linguistics khan a hliahkhuh neh sawn ṭheu ih kha zatlang ṭong feh phung khan a hliahkhuh neh sawn ṭheu tikah tu cu tu direct rori tu ih zapi hman ding ih ngan ding le zangkhai te tuah duh kan si tikah khan in ṭawmpit le in hmanpit nuam ding tu kha hawl hlo, hlo sehla timi si. Cule, tin trend an ti, ziang ti saw, sanzul thil khan in a fehpit mi ding a si tikah khan cumi ah a zangkhai sawn kei maw tiah a si. A ṭha maw ṭha lo ti zam le a khun maw khun lo ti lam ahcun tui na rel dan ciah kha kei tla ka duh dan le Ka feh duh dan rori si keimah tla cu maw? Aw, zatau sizung cu a pahnin pom phot sila. Si e. Aw. Ril thei, lir thei hi cu, lir thei hi cu tui Mizoram hman dan deuh si ti. A ril kan ti, thil ril kiar ko, a ka leng hlum te nei kha cu ril thei si ciai. Kha cu rel tam ding um lo a ka ngai i. Kei cu a pahnih ten ka hmang dah lo rengreng, motor ka ti mai. Sia cun ka mi cu a huap kau lo tuk, vehicle kha si. Ei cat hi zate hi kha si. Ka lak lo ve tak cu. A ṭul ve. A ṭul, a motor hrang tat rel le cu motor vung si thei nan kha. Tu vehicle dan le dun tivek sa, ril thei dan le dun tivek kha an zate vung huap ve tikah kha. Tong beng, hna beng, le beng, sit beng, a zate kha vung huap. Ka hmang dah tuk lo nan kei cu ṭul zetin ka thei aw ṭheu. Ka hmang ṭheu kei cu thuthang ah hin ka hmang ringring. Keimah cu ka hmang dah lo. Nan ka lak lo ṭheu khimi hrangah khin. Aw, si ahcun ril thei sawn kha ti sehla ti aw. Lir thei hnakin kan ṭong ah kha cu kan ti lo i kan ṭong ah khan ti aw. Aw. A mirang ka vun ngan ke aw hi me kha. Aw, ngan rengreng aw. Khami ah aw, kan neihmi cu caw leng, rang leng, thir leng kan nei cia i khimi leng te khi la sehla te. A leng kha cu maw hitin um. Si, a leng kha a ke bial lawng kha a khih deuh. A ke bial hmangmi a zate dah hul kha si le cu. Aw, leng kha a buaithlak ve zet. Tuin a timi kha cu dik, dik zet. Leng kan ti. An si le, a ke bial neimi ti kha si tho. Ril leng ti sehla te. In man ṭawm ci kem ti kha buaithlak um ding. Leng ti kha a rem. Leng ti kha rem thei lo na. Hin tu tiangah in run theithiam lo i in comment tu ka tong hrih lo i. Ril thei tin cu hi mi thau deuh pawl cu in ti hrim maw si ti pang ol te ol. Bawhlung vek deuh pungsan. Pipa pung pian nei deuh pawl cu keimah maw ti. Nan maw, mah zawn himi sal fiah ṭul, ri thei ti sal ol tuk. Ol tak ngai ri thei ti. Ka mi ka thau lo kan in huat theih cu maw. Pur sum leilawnnak ka kat men ning maw kha a tlun cu kan lungrual vial lo pam. Pur sum leilawnnak ti kan pa lei hman dan si, sum tuahnak, sum dawnnak. Sum tuahnak le sum dawnnak te bang maw. Kei cu pur sum ti hi keimah ka rel hmai bik ding ka run thawh duh dan ah hin. Pur sum hi, pur sum leilawn an ti, a leilawn tak hi cu ka thei ciah lo nan a khih hmuh tummi. A pur sum ti ṭongfang hi cu kei cu economics lam thawi kan vung kai kawh ding, sipuai lam thawn kan rel ding si cun ka duh lo lawlaw. Pur sum cu mumal lo tuk, sipuai thiam lo tuk i ei ding neih lo le tlaksam ruah ro i mangbang i malte kutdawh zah kai deuh, teikha neimi tarawng sa deuh i mai neih ciami hnipuan maw, thilri maw, hlawn thil maw kha fang le vainim tivek rawl thawi va thlengmi khi si. Himi hi pur sum hi maw? Pur kan sum timi cu duh um lo lawlaw, mangbang cauh barawh thil si ruangah kha kan pa le san ahcun an rak hmang ko nain ngam tak i thlem ka duh i cu a philosophy khan a luai bembem tikah sum tuahnak tivek maw, sum dawnnak tivek maw zawng i thleng kha cu ka duh rori. Himi cu kan pa le tampi hlanlai khurram subject tivek rak zir ban cun in el zet ding nan. Khami kha ka fiang dan ah ti, vun bet duak in, Joseph kha Pharaoh, yang ka ti ding, Egypt ah khan a um i, Jacob fale pawl dang kha mangbang vansang in tio. Kha vek i an va feh kha pur sum ti deuh khan rak hmang vek maw? Si, si, si. Kan Lai khalah mangbang vansang himi hi. An hai deuh maw? Aw. Kan an hai rori si. An hai thu i thil va, boruak va hai kan ti ding maw? Pong deuh si, kan pong deuh. Neih mi keng i pong si ro thil. Cule tui na vun rel zarah economics le business tivek tla kha, a hran in nei thluh thei sehla. Tui tahṭhimnak economic kha ziangmi kan hmang ding, cule business kha ziangmi kan hmang ding ti vek tla khan duh le sumtuah le sumdawn ti vek tla kha, cumi lawng si lo, Pa Hren. Trading ti vek um lai, commerce ti vek um lai, an tam tuk khami kha. Aw, aw, aw. Phursum leilawnnak hi cun hmun a co in co lo ni hi cu maw? Tu kha cu, tu keimah tla kha ka cangan ah tlangpi thu in translate kha ka tam tikah ka awlok song zet ṭheu. Business hi ziangin ka let ding, economic hi ziangin ka let ding, tu trading ti vek pawl kha ziang tin ti vek kha si. An hai duh zet ṭheu ziang tin ka ngan ding timi kha laklawh zet ṭheu ngai. Phursum leilawnnak ti cu ka pom lo i pom kan um maw? Kei ka hmang ṭheu i mawi cu ka Tui kan caimi kha Mirang in a ṭong fang ziang tin so si kha kha zaangfahten in ngansak phah vivo la. Timi takah hin keimah in khih tum ka nei lo i a negative lam tui phursum leilawnnak lam khih lo sehla economics lo le the making money ti vek tui trading ti vek pawl kha si kan pol ding i ka duh sawn tu phursum leilawnnak ti ṭong fang hlon ka duh ruang i himi thu ka thawhnak si. A phursum ti a leilawn hi cu ka thei lo i ka duh lonak ka iainak khal um lo nan a phursum ti ṭong fang hi cu ṭha lo tak si. Yak hlai hrih sehla ṭha ding a kha cu ret hrih lawk mai sehla a poi nan ti lem sawn. Mah zawn phursum cun a duh thotho sim. A mawi ka ti tuk maw? A san nan run rel a kha cun a duh um lo cu thil cu si ko i an rak Pur kan sum ti hrimhrim cu maw lai kan pa le hi su taw nan nu tu upa deuh su taw pur ka sum nan ti le yang nan ti sawn nan phursum khi yang saw ti la. Ei ding neih lo mang bang mumal lo tuk ruang maw ṭam a pam a tlun ruang maw i an neihmi ro thil le hlawn thil an pong i lawlaw se ril cat pehnak ding survival hrang ding i man lo na hrat i thil an va thlengmi kha si. Ningzak thlak ngaingai kutdawh te nau aw kho phursum hi maw? Making money lam cu hoi lo law law, economic cu hoi lo law law. Neih ciami malte tampi i ti pung dan ti vek lam a hoi lo law law. Beggar lam kha tarawng sa lam hoi mawi miah lo hi. Keimah i ruah dan ahcun sumdawnnak kha business ah hmang sehla ti aw. Cule sumdawnnak hi business timi ai ah hmang sehla. Dawng ti hi maw? Pa Seng ka lo el ding. Kei cu business ti hi sum tuahnak ti kong. Business hi a simfiangnak Mirang ah zoh sehla making money si. Cule tu tahṭhimnak business kha thilri in tla si thei, thluak in tla si thei, resource dangdang in tla si thei, sum tuahnak tin hmang sehla. Business hi sum tuahnak ti sehla ti aw. Tu commerce ti vek pawl. Economic. Aw, economics, aw, economics ka ti. Sinan a vun simfiang ciamco dan tla ka thei cuang lo, aw, himi hi sumdawnnak ti sehla ka duh deuh. Aw, khami ah khan hitin vun ti duak sehla ti keimah i ruah dan men. Tu hi kan duh tla le duh lo tla le Mizo in hin in Mizo hi kan tlun ah a tlan rero hi. Tuah kan Kawlram mi minung 50,000 kiangkap Mizoram ah um ti si sinan an fale tun hung hring bet mi thu ahcun a rei hlan ah tingkhat kan kim ding ka zum. Tikah kha pawl kha an duh khal le duh lo khal le Mizo ṭong an run thiam ding. An run thiam ding tikah Mizo i ciah nehnak hi a rung double thlang dingin ka ruat. Mizo in hin ka theih sual lo si le khawn tui sum business ah khan sumdawnnak an ti tikah Mizo i terminology kan ti ding maw si lo le an word le an thil hman dan khi khimi kha a cang thei le khawn kan ṭong in khan rak zom ve deuh sehla, rak hmang phah deuh ve sehla. Mizo ṭong an thiamnak in khan Falam ṭong kha understood ah a cang ding timi kha malte ka rak beisei deuh kan ti kei cu ti. Mizo ṭong an thiamnak in khan kan ṭong ah kha a cekci an rak thei ve cih mai ding. Curuangah Mizo ṭong an thiamnak kha kan in kan rak hleppi ve ding ram sungah kan ti kei cu ti. Kha kha si ruah, easy to learn a si theinak dingah khan, easy to understand a si theinak ding. Tuah, Mizo in, tahṭhimnak ah business timi kha sumdawnnak an ti. Kannih in business kha ṭong dangpi kan hmang a si le khawn malte, khi kan kikal aw deuhnak khi va um pang ke maw? Hei ti vek deuh khan maw? Kha kha keimah ka vun ruat. Tahṭhimnak ah tio. Kan na ṭong ka lo bawt duak ding. Arte na vulh nget ngau i, ar na vulh nget ngau i, sipua phit in maw? Hmuanthlai tla le lai cin in cin hniak no lawn sumdawnnak tlak, sum tuahnak tlak in na tuahmi kha business tio. Tu tahṭhimnak ah agency ti vek pawl tla sila. Kha kha kan business. Ziang ha na business in si kha kha kei sum tuahnak ding ka ruat i. Commerce hiti, hiti a thlengthlai ton kual, thlengthlai ton kual i tinak kha sumdawnnak ti. Anmah khal khin sumdawnnak timi hi Mirang i commerce maw nan khih maw, business maw nan khih tin cut sila. An hlo ve zet men ning ka ti. A Mirang ṭong fangtu in vung sut sila. Kei tla JC kha ka pom i commerce ti cule trade, trading tla kha sumdawnnak ah tel thei ding. Trading, oh, trading hi tawk ah tla ka run Commerce and trade maw? Oh, commerce and trade, trade hi. Oh, khami kha sumdawnnak lam kha tin ka pom kei cu. Kei khal kha ti kha na sum tu sum deuh si mi hi maw? Cun, business kha sum tuahnak tin kha a ṭha ko in ka ruat kei tla. Oh, sum kan tuah suak kuai ko si. Cun, yang ka ti ding mu tu, pasen hi ti vekin uat tla malte tam deuh kan neinak si ko i. Cun, a dawn le tuah kha, a dang tuk ciamco cuang lo i khami kha kanmah terminology malte kan tuahnak si ko i. Cule sum economics hi tahṭhimnak ah amai subject a mil a tlukpi dang thawn kan rel ding i physics, chemistry, biology, economics ti vek pawl khi batayat sayan si a phung le a phai si kan zir. Khimi khi sum tuah phung vung ti daih sela te. A mawi ve ko. A ṭha ve ko ka ti. Khi a phung le phai si kan zir himi hi maw? A phung thluk, a phung le a phai si kan va zir. Himi cu batayat sanya daih economics hi cu. Ṭha ve zet ko kha tla kha commerce trading kha sumdawnnak ti sela maw? Aw. Cule business hi cu maw, tahṭhimnak ah, aw, hnaṭuan feih fo mi tla khi thei ko. Sum vun tuah suahnak, the making of money tin ti sela. Si, kei mi tui ka run rel kha cu Mizo ṭong a hring, a speed a rung cak tuk ding kha, ka ziang tin ha, hna khat hna hnih te kha, KG khatpi kan rak hlep lo hmanah kha, ziang malte tal kan rak hlep ban ve phah kem kan ṭong thiam a ul phah kem aw timi te ka ruah thu si. Tui na run simfiang dan kha commerce le trading kha a um zet ka ti, kha ti khan a vung rem thlup thli ka ti ngai kei. I, si, hitin a ṭha ko bang, kan kem. Aw. Typical ti hi a sawtnak dingah ka rel lo li ding. Tikel hi kan Myanmar a tan khalah Bay of Bengal hi tikel an ti ringring tio, Bengal tikel an ti. Typical si le Gulf khi typical ah hmang sela tio. Kan pom maw le ka thei lo i. Tikel a si le Bay ti men sela. Tu kei tla cu kan dungte kha in comment ah in ṭhua nawn i tifinriat le tipi thuanthum hman hi ka khuai cu sea le ocean khi riat kha tam sawn tikah pathum hnakin ocean si le tifinriat ka ti, sea a si le tipi thuanthum ka ti. Kan Lai ṭong i tifinriat kan nei, a tipi thuanthum kan nei rori tifinriat kan no nawn pawl hlau tuk aw in ti. Ka thei keu keu nan. Kei khal khami kha ka duh sia Jesse na timi kha maw, tipi thuanthum le tifinriat kha. Himi kha ka vun bet lawlaw kem. Bet aw, kha kha kei tla kha bet lawlaw. Tuizan i ka ruahmi cu vun rel lawlaw sela. Falam Media Network hin dictionary suah lawlaw sela ṭha ding. Handbook kan tuah ding an ti kha, himi hmin in kan tuah, kan rel khawm tam le khon. A ṭha, a ṭha. Ka lo ṭhauh kha. Typical ti vek pawl kha cu a olsamnak cu Kawl ṭong in pungte nih kan rak neih cia lo tikah vun ben kual kha rem thluh mai cu maw? Rel tam ding kha ṭul vak lo. Khami ah ka vun bet duhmi cu leilung pumpuluk kan timi tla khi. World, khami kha ziang so kan leilung pumpuluk. Aw, khimi kha, a leilung pumpuluk ti tu ahcun rel ding ka thei lo nain, international ti le global ti kha, global ti hnu hnu cun a tum a sen a huap thluh. I international ti cun ram nga lawng an tel khale international si thotho. Ram a luh kalawk hnu hnu cun ram khat lawng an si lo kha si. Khimi ah khin hmingte thawn kianghrol thawn kan rak hman ṭheu dan cu international ti le ram tam huap kan ti, a tam pakhat hnak i vung tam kha cun tam kan ti men i ram tam huap kan ti le global ti vek cin world ti vek si le khon leitlun huap tin kan hmang ṭheu i kha kha mi in cun kan hman duh dan kha in theih pit maw pei pit lo ka thei lo nain khatin kan hmang ṭheu kanmah cun. Rel tuah si. Global kha cu nan kan agenda kan kir pei. Kan agenda tiah himi typical le khami kha kan von ṭhua law law ta pei so. Tidai pawhnak kha dang kan nei lai maw? Ziang lo pawl te, tiva pawl kan, tiva pawl hmin te kan pawl lo lo pawl. Ti thawn pehpar lo mi khi. Cun kha ron bet aw. Aw, island kha maw? Island kha tikulh ti aw. Aw, si ngai, si ngai, tikulh a. Tikulh island si i, cule a tumpi ah khan continent. Continent kha kei cun khawmual ka ti ṭheu i. Asia khawmual. Khawmual si ko. Ka cu khawmual ka hmang ve. Tidai lawng kha hmang seh, ti lawng kha hmang sehla. Tui a va fate deuh ding bang i tu strait timi hman deuhnak khi cu tipi thuanthum vek deuh kau diah diah mi pawl ziang lo deuh vek i hman khan kei cun ka rak fiang ve. Kawl ṭong cun an nei nain mitcin an ti khi kha tu kan i tla Kaliwa kiang khin mitcin kan nei kha tawk zawn i ti lian i a va sawh hnong le khon khi Lairawn khi ti kan lian ṭheu i mitcin tla um lai kha kha cu tipi rek si lon, ti rek ti sehla kha vek kha maw tahṭhimnak ah. Mit lawng i a rek um le khon. Aw, kha kha a Lai ṭong khal in ka thei cuang lo, nan ti rek ti top men sehla. Tui tipi i a vung rek thut ti khi cu hngawng rek vek i rek kan ti men kei cu. Rem cu ka ti ve ve ko, tipi rek maw, tipi fiak si nain nan rak hman ciami kha ti thuthang than le ziang lo vek a si le, tipi rek nan ti le cu tipi rek tla kha a rak um cia zo tikah kha hman kha ṭha ka ti ko ke tla. Nan rak hmang rero zo si le. Tipi rek ti kha ṭha ko. Kha ti. In pawmpit maw sia cung kan sawt deuh ding. Awle, awle. Cule. Beach, beach hi te. Aw, beach hi cu tipi kap, tipi kap tin ka hmang ṭheu i. Si maw? A dik ko. Tipi tluan maw, tipi kap? Tipi kap lawng kha cun a ziang lo deuh ding, danglam deuh. Beach khi cu tipi thuanthum a kap lawng kha si men lo i, nomawk theinak hmun kha si tikah danglam deuh in te pawl dan te um ke maw? Aw. Nomawk theinak lawng kha si lo in kha. A taba uai zawi hmuh hrih lo lai a rak si khalah khan tipi kap tluan cu si phawt i, tipi kap tluan tin ti sehla, hi a phei zenzen i ummi kha a khih deuh thotho lo sawm. Tipi kap ti kha tawk mai lo maw tluan ti kha? Kei tla cu a tluan ti ka duh lem lo, aw, a sau tuk e. Kei kha la tluan kha ka duh lem lo e. A tipi kap ti tha kan kha. Tipi thlua, a thlua. Thlua si aw. A kap men men hnak a thlua deuh in um a bang. Tipi thlua ti kung kha kha hmang kung. Si. Thlua hi maw? Tipi thlua ti kung. Cung i relmi thlua hi maw? Thlua le tlang kan ti hnu hnu cun. Thlua le tlang kan timi hi kan thei ṭheu ding i, kei cu ka pom law law khami kha thlua ti hi. Hiti a sin lai i ti zenzi te ummi cu thlua kan ti hau kho. Thlua chuah timi tla hi mi ṭongfang in a ra. Thlua. Ṭha. Cucu, cucu te Yakhain Yoma kan ti cu, Yakhain thlua tlang kan ti ding maw? Si mai. Yakhain. Pago Yoma, Pago thlua tlang ti vek rawng le. A feh ding maw ti? Thlua ti dah. Thlua tlang. Phuah vivo mai ding si mai. A tam lutuk i ka vek ka. Yuma hi a va buai thlak zin, a va buai thlak zin ai ve, Yakhain Yuma. Mual deuh tla suk pei maw? Yumah timi hi. Yumah. Ziang so beach le, beach le yumah nan hmuh cio ta. Mi pin duan a dan laih tu ma hau, set ṭaih tuai dan ni to tawng dan ci mia ku yumah hu kho su di ni. Thlua le tlang si mai, thlua tlang. Tlang kha tel tlat mai. Mirang in cu mountains an ti thotho ko e. Si e. A yumah tla kha mountains thotho si ko. Yumah. Si ocean tifinriat, sea kha tipi thuanthum tio. Oh. Tifin pariat. Oh, a tifin, si. A tifin te, a fate kem. A te tuk lo. A kau kau lo sawm, tifinriat hi. Khimi kha ṭong rak um cia deuh si, kan unau ṭong tla si. Cule khimi a tam sawn Sim tlangtluan hrekkhat le Zau tlangtluan hrekkhat khan hman ṭawm aw cia deuh i kha. Unau ṭong cu si ko, Mizo ṭong cu. Kan thei awlsam deuh ke maw ti thu men. A tipi thuanthum zik deuh thaw lo. Kanmah cun tipi thuanthum ti lawng um, Bible ah cun tifinriat ti cu um lo riai. Ṭong neih liannak ah ṭha ka ti ko, khati khan sea le ocean thu men si. Kan thleidang, oh, kan thleidang thei phahnak ah cang men ke um kher kher ruangah maw le, khati ka ṭhen riu ti. Hitin kan ṭha hrih ko ding bang. A ṭha ko khatin ocean le sea kan thleidang kha ṭha ka ti. Zato kha, sizung kha a mirang kha vun ngan tel lo lo ka. Clinic tla khi ziang tin so kan ti ding. Ziang e? Clinic. Aw, khami kha maw le, kai tla, kan ṭhen thei ngai ke maw ka ti maw? Sikhan kan ti men ke maw? Sikhan tin ka hmang hluahhlo men kei cu. Ka hmang men kha kha. Cule maw, kan khati kan ṭhen vivo ding tak cun sub center pawl khi CP khan te khi. Khuate CP khan te kha. Kha vek pawl tla an um vivo. Cule ṭaihne siyung le sizung tla a kuai bet lai. Ṭaihne sizung kha ka buai thei. Aw, cumi kha si a buai thlak tuk i khati vun ṭhen thluh ding tla cun. Khuate sizung, khuate sizung ti vek hrawng maw si? Aw, khuate sizung tiah kan. Bial tin tla kha. Aw, si, bial sizung. Bial sizung ti vek. Ṭaihne sizung si le bial sizung ti sela, tui CP khan si le khuate sizung ti vek maw? CP khan hman an ṭhen lai kho aw. CP khan hi a level bang aw lo, hai khawl ta le lupan ta kha level bang aw lo. CP khan cu si peknak lawng mi si. Nau ka kuai si dawhnak tin ti sela ol bik mai. Clinic kha cu duh le a mirang tla clinic ti le sikhan tin tla. Ti clinic sikhan ka ti hluahhlo men. Operation tuah thei level deuh le level lo deuh ti vek kha si lo sawm ti mi hi um dan cu. Cu vek deuh pungsan i kuai ka ti ke cu ka vun rel thiam dan maw? Wesley tla kha hlan kha clinic si ringring i tu kha hospital an siau i an ngai. Sizung pi le sizung tin tla theih ve tho. Khami thuthang ca ka tuah lai pawl thil hmin pawl ding ka theih lo le, ka Facebook ah ka ngan ṭheu. Hihi kan ṭong in ziangtin a hmang se ṭha ke ka ti, mipi kha thu ka sut hrim ṭheu. An vun comment i a caan le comment 100 tla a thleng ṭheu. Khami si khan idea kha ka la ṭheu i maw, tui kan thil pawl tete tla khi mipi lam i sirun nganmi kha tampi a um i kha vek tla thil cu hmailam caan vivo i dictionary vek tla kan kha vek public polling ding ngai a si le kha. Aw. Judges. Aw. Amah khan maw? Aw. Zakhamnak ka ti ṭheu. Aw, aw, aw. Nannih tein zon hman. Kan Falam ṭong ah khin am kham tla ti mi ni a, am kham. Bible ah khan am kham a ti. Nga lo deuh si kha, kha cu am kham ti khi cu kan ṭong khal ah ka thei dah lo. Am kham ti na ngan bang tu ah cun. Khi khi zakhamnak ti kan nei keukeu cu kan ṭong ah khin. Zakhamnak, zakham tiin te an hmang maw? A verb form in maw? Aw. Hmang duh ahcun hman theih ke cu nak kan ti, kan ti si. I zakham thei ke maw? Tiang aw. I zakham sak hmen ti vekin ti, kan hman le kan hmang si mai kha, kha maw kan hman le kan hmang laka ding. Hman a mawi ko zakhamnak. Tule tui combine word vekin tla kan ruah duh si le, za i khamsak thei ke maw ti vekin maw, a karlak ah i hman kha luhter hman kha le khatin lutter thul, lutter rau thul hmang hmang sela a common mai ding. Siselaw, i tuzan cu hi zah sisela tio. Si, si. I lungawi um zet i kan pha tho tlang ngai zet cun ṭong fang ṭha ṭha tla kan polsuakmi tete tla um phah i lungawi um zet cun in timtuahsaktu, in hotu JC parah tam zet lungawi ti tla kha sim ka duh. Cun, si ti vekin ṭong khi caan tampi ah ṭong farah tuk kan si tikah ti vekin mi ṭong tete tla cu hmang phah in a si nain hi mah ṭong tla malte um phah lo le pol phah in cutin neta lamah transition maltete feh vingvo in ti, tui dinhmun ah cun a har mi hrekkhat tla cu a um thei ding. Asinain mai ṭong in tla nei thotho cingin nuam tete in tla maw feh cun social experiment pungsan tla ti mipi lam thawn tla khami hmuhtonnak tete um vingvo in cu thil kha a remcang vingvo ko ding ka zum. I himi neta lamah tla kan miphun hrangah tla thil ṭhahnem pakhat a si leh ding tin tla ruahsannak ka nei i, sile cu khatin kan mangṭha ngai ke. Hello. Le mangṭha ṭhau la.